voulais me friser? Non, c'est pas frisé avec François sur le diamant. Voilà. Prise. Ah, merci en plus. Ah, je vois, c'est bon. Diamant pris, là. Ouais. Là. Faut pas te gueuler. Diamant. Diamant. Voilà. Out. Combien, 20 secondes? 1, 2. « 11. Diamant pris. Reprise. On fait toute l'équipe de Ouais. Il est au fond. Il est plus loin. Il va faire le tour. Si. Putain, Bertrand, bouge ton cul!
Prise. C'est bon, stop. Arrêtez de courir. Diamant pris. Non, pas encore. Diamant pris. Putain, mais j'ai pas de tirer dessus. Prise. Ça. Plus, ouais, tranquillement. Prise. Prise. Ah, putain. Ça va être 30 secondes avant que je te dénonce. Diamant, t'es où? Là. 30 secondes. Diamant pris. Ah, bah, toi aussi. Putain, fais chier. Fais chier. Ouais, mais c'est un peu le but, hein. Ouais. Vas-y, gueule. Diamant. Plus fort. Ouais, c'est bon. Putain, il y a François dans le coin. Out. Je suis arrivé à 20. Ouais, une fois qu'il a 20. Au milieu. Et moi, je vais où? Bah, pour espoir, mais toujours bien. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bah, je sais 8, ce qui va se passer. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24, 25, 6, 7, 28, 29, 30.